Namusengela bakomfwa konse kuntu muletambila ubunkolanya ubu. Amashina yandi neo Michael Chisheta. Uh, pa bushiku bwa lelo twalaisha ukusambilishanya pa mutwe uletila Yesu ngaimanina. No mutwe wesu ufumine mu ilembo ilyalafuma mwi buku lya milimo lya batumwa lyaba ku cipingo cipya. Ndemona libuku lyalenga namba 5 uh, mu cipingo cipya. Kanshi na kalemba alembele ni Luka, Dr. Luka e kalemba wa ili buku. Uh, na muli ili buku twalabelenga mu milimo ya batumwa chapter 9 verse 4 ukwenda pa ntanshi. Katubelenge tumfwe ifili mwi buku ili ilya milimo ya batumwa. Ukubelenga kwesu kulefuma mwi buku lya milimo lya batumwa, ibuku lya milimo lya batumwa ilyalembelwe na Dr. Luke e kalemba wa ili buku. Uh, imilimo ya batumwa chapter uh, 9 verse 3 no kuya pa mavesi yali pa ntanshi. Icipingo cilesosa ukutila ati kanshi ilyo aleya ku Damascus, cilya fye apalama ku musumba, awe apo pene ulubuuto ukufuma ku mulu lwasanika ukushinguluka apo ali. Awe Saulo awa panshi, aumfwa ne shiwi lilemweba aliti, Saulo, Saulo, e, cinshi ico ulencushisha? Saulo aipusha ati, Nimwe ani we mfumu? Ishiwi nalyo lyayasuka aliti, Nine, ye, nine Yesu, nine ulecusha. Kanshi uku e kubelenga kwafuma mwi buku lya milimo lya batumwa. Nga fintu twabelenga ubusaka mwi buku lya milimo ya batumwa chapter 9, umuntu acilabelenga pe lyashi limo ilya musambashi nangu umuntu umo aishibikwe pe shina lya kwa uh, Saul nangu Paul. Uyu muntu aishibikwe ukutila ali muntu umo uwaishibe amalango kabili umuntu uwalelamata abena Kristu pali ilya nshita ninshi icilonganino ca kwa Kristu elyo cilepangwa. Kanshi uyu muntu balemutina nga nshi, alepoka limo amakalata ayakulamatilapo no kwikata ukupoosa mu cifungo abena Kristu abaleesha ukutwala imbila nsuma abena Kristu ba kubalilapo. Pa mulandu wa kutila alecita promote imipepele ya Judaism iya bena Yuda, kanshi uyu muntu balemutina nga nshi. Nomba pa bushiku bumo, ukulingana na malembo twacibelenga, aimine ulwendo lwa kuya ku Damascus mu kulesha abena Kristu, apokele amakalata ayapampamikwe ukuya mu kulesha umulimo wa kusabankanya imbila nsuma. Nomba ilyo aleya mu nshila, twacibelenga ukutila ati pa nshila mupepi na ku Damascus aishilekumanya nomba ulubuuto ulwaishilesanika mu menso yakwe, elyo ishiwi lyafuma mu lubuuto ukutila ati, Sauli, Sauli, cinshi ulendamatila? Elyo aipusha, mwe Mfumu, ni mwe ani? Elyo ishiwi lyasosa ati, nine Yesu Kristu ulecusha. Nomba finshi ifyo twingasambililapo pamo nga abana aba kwa Lesa pali ili lembo kabili pamo nga abantu ba kwa Lesa? Icikulu ica namba 1 ico tulesambililapo ca kutila ati Yesu nga aimanina akumanya mu bumi bobe nangu akukumanya, tauba cimo cine nangu te kuti ube cimo cine. Umuntu taba cimo cine, alakwatako ukupusana. Kanshi twasanga ukutila ati ilyo Yesu aimanina mu kati ka mweo wa muntu, umuntu taba cimo cine. Paulo aimine mu kupakasa, lelo akumanya Yesu Kristu pa kuti Yesu Kristu amuleshe umusango wabipa, kabili tamulekeshe fye mu kumulesha umusango wabipa, aishilemucinja ukube cibombelo cakwe. We muninane, Yesu Kristu kale akukumanya pakati ka bumi bobe. Yesu Kristu alefwaya akukumanye mukati ka bumi bobe. Shikutuka no kwiluka, imbila nsuma iyi taishile accidentally ku mweo obe. Imbila nsuma iyi taili fye yakupatikisha fye ku mweo obe. Alefwaya Yesu akukumanye, akulenge ukube cilengo cipya no kukupanga icibombelo cisuma, te cibombelo ca kupumfyanya umulimo wakwa, wakwa, wakwa Lesa mu chaichi nangu mu filonganino, te cibombelo ca kweba. ati ube nalimo icipunwisho ku myeo shimbi. Cibombelo ca kutila utwale imbila nsuma no kusabanganya imbila nsuma ku kapinda konse. Kanshi Yesu Kristu nga aimanina mu bumi bobe, tawabe cimo cine. Aimanine muli citantubi uwali ni Paulo, na Paulo taishileba cimo cine. Aishilelemba amabuku ayalekana no kutwala imbila nsuma ku bena fyalo na ku bena Yuda na ku bena Hibru bonse, ukutila ati Kristu imbila nsuma yakwe ishibikwe. Na iwe wine alimanina Yesu Kristu pa lupanda, acili alekupapata, alekonkonsha ukutila ufume mu misango iyabipa, akubomfye bwino ukucila ifile kucita misuse kasebanya mu bulalelale, mu kukolwakolwa na mu fintu ifingi ifyashala ifyo teti ndumbule ifya kwishiba kamboni umutima obe weka. Kanshi Yesu Kristu ngaimanina, umuntu taba cimo cine, alacinja. Kanshi elembo twacilaisha ukumonapo fye li ilyo Paulo aishile kumanya Yesu Kristu. Fimbi ifikope kuti twafumya mu ma 4 gospel books aya mu New Testament, abo abantu Yesu Kristu aleimaninako. Tuleibusha kuli Bartimaeus, Kristu alimanine, Bartimaeus tashele mpofu. Nga twakupukula amachapita yambi twalosha pali Zacchaeus, Kristu alimanine, Zacchaeus tashele umupupu. Kabili nga twalosha pa ma verses na yambi na yambi pali Lazarus, Kristu alimanine no kwita ishiwi, Lazarus tashele munindi ukube citumbi, ali no mweo. Nga iwe cinshi ico walalekela ukuti Yesu Kristu apite mukati ka mweo obe? Naimanina akashitani kano kene, alekwita, alefwaya wasuke akucinje imibele shobe. Lesa alikutemwa, eco ushalile no mweo, nakupela akashita akakuti ulapile munina. Namutotela nine muntu wenu Michael Chisheta Chanda, e mashina yandi. Kanshi ubushiku bumbi bulekonkapo tukesakonkanyapo ne sambililo limbi. Namulalika ukutila ati mwingacita subscribe pakuti ama videos yambi alefuma mwilashalila. Namutotela, Lesa amupale. Amen.